Bazılarımız acı yemeyi çok severiz. Ama aslında acı tüketirken vücudumuzda neler oluyor biliyor musun? Acı biberdeki kapsaisin adlı madde ağzındaki sinir hücrelerini uyarır. Beynin "ağzın yanıyor" sinyali alır ama aslında ortada gerçek bir yanma yoktur. Vücut hemen tepki verir, terlersin, kalbin hızlanır, endorfin salgılanır. Yani acı yemek, beynin alarm sistemini kısa devreye sokmak gibidir. Peki bitkiler neden böyle bir madde üretir? Çünkü bu onların savunma mekanizmasıdır. Hayvanlar tarafından yenmemek için acı hissi yaratacak kimyasallar üretirler ama pek de insanlar için işe yaradığı söylenemez.